Саблығ учёнайыбыс Леонид Романович Кызласовтың читінҷі хығырығлары пӱӱл республиканың чир-суғ ӱгренҷең музейінің наа туразында азылғаннар. Чыл сай мында аралазарға Хакас чирінің хонҷыхтары, Тывадағы паза Хызылчар крайындағы учёнайларның, музейлернің тоғынҷылары кил парчалар. Пӱӱл оларға Турциядағы, Польшадағы паза Моол чиріндегі учёнайлар хозылғаннар. История Хакасии древнейших времён до 1917 чылға читіре ол анда, ниме, ну, аның, ну, ол книганы ол сығарған. 1990 чылда. Ол книга ол кемде полған? 70 чылларда, редактор полған, паза главалар пасхан, археология саринаң прай. Вот ол, я, ол книгадаң піс, монографиядаң піс, коллективный монографиядаң піс историяны ӱгренчебіс. Конференция чыылысхан чонға алғыстастығ сӧстернең республиканың культура министрі Татьяна Чаптыкова, улуғлар чӧбінің кнезі Пётр Воронин, Леонид Романовичтің хыс туңмазы Клара Кызласова, Моол чиріндегі аалҷы Шагдар Цеденбал паза чир-суғ ӱгренҷең музейінің устағҷызы Андрей Готлиб айланғаннар. Олар учёнайның чуртас чолына тӧстеніп, конференция араласчыларын чир-суун улуғлап саблирға алғаннар. Михаил Ильич Кильчичаковтың хада олардың сыннары пістің музейде парлар. Мин пілчем, олар улуғ учёныйлар, я. Ам пӱӱнгі кӱнде мин ам ікінҷі пу сигіс амныл тоғыс пасталыбысты. Ара чудыңнап истіп аларға сағынчам. Минің личный опыт идетем, я. Ол мині кӧдірген ол. Сағыс кӧп полған. Аннаңар пу сағыстарның, ну, читірерге сағынчам прайзына. Конференцияның пастағы кӱнінде тӧрт секция тоғынған. Ол археология паза этнография, чир-суғны ӱгредер пӱӱнгі сурығлар, экология паза культура, музейнең кӧрігҷі аразындағы палғалыс. Таңда прай кӧдірілген сурығларҷа алынҷа тегілек стол иртірілер.